जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे भक्त जनों Proszę, oto woda. ओम जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे भक्त जनों के संकट दास जनों के संकट क्षण में दूर करे ओम जय जगदीश हरे जो ध्यावे फल पावे दुख बिन से मन का स्वामी दुख बिन से मन का सुख संपत्ति घर आवे सुख संपत्ति घर आवे कष्ट मिटे तन का Chwała bogini. Tak się cieszę. Odprawiłem rytuał razem z żoną i teściową. Na Diwali wydarzy się znacznie więcej. W tym roku Patelowie i Kuranowie będą świętować razem. To moja obietnica. Chciałbym dziś ofiarować żonie klejnoty, które zamówiłem. Czy mogłaby je pani dostarczyć wcześniej? Oczywiście, panie Agrawal. Dostarczamy wszystko zgodnie z życzeniami naszych klientów. Proszę się nie martwić, wszystko zostanie dowiezione na czas. Szczęśliwego Diwali. Dziękuję i nawzajem. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Kesarze, chodź tu. Tak? Pan Agrawal z Hiranandani zamówił komplet klejnotów i chce, żeby je dzisiaj dostarczyć. Dzisiaj? Ale mieliśmy wszystko zawieźć jutro. Dzisiaj Diwali. Słuchaj, co mówię. Chcę mieć wszystko dzisiaj, a ja mu to obiecałam. Biżuteria ma być dostarczona do wieczora. Nie zawstydzaj mnie przed klientem i nie psuj mi interesu. Dobrze, wszystko zorganizuję i biżuteria trafi na miejsce. Poczekaj. Tak? To ty tam pojedziesz. To bardzo ważny klient, a biżuteria jest droga. Nie chcę żadnych problemów. Wiesz, że nie mogę zaufać nikomu oprócz ciebie. Dobrze. Rośni? Tak? Mam niespodziankę. Niespodziankę? तुझे मुझसे मिलाया है,
तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है. Co się stało? Mamy dużo obowiązków i musimy wszystko zrobić, bo inaczej mama nam nie daruje. Tak. O nie. Mama dzwoni. To twoja teściowa, odbierz. Jasne. Gdzie twój telefon? Cześć, mamo. Rośnij, gdzie jesteście? Matko, niedługo dotrzemy. Musimy tylko zapalić lampki i już będziemy wolni. Rośnij. Zostało jeszcze tyle lampek. Tutaj też są. Co wy robicie? Jest tyle pracy. Trzeba wysprzątać dom, ułożyć rangoli. W kuchni też jest sporo do zrobienia. Musicie ugotować kolację i przygotować słodycze. Później porządki. Co wy robicie? Rośnij. Dlaczego na mnie tak patrzysz? To polecenie Didi. Musisz wykonać pracę, a jest jeszcze dużo do zrobienia. Oto lista. Masz. Szybko się z tym wszystkim uporaj. Dzisiaj jest Diwali. Szybko, szybko. Halo? Tak, matko? Rośnij, czy wszystko w porządku? Tak, skończymy pracę jak najszybciej i przyjedziemy. Dobrze, pa. Cześć, mamo. Siddhart? Matka była poruszona. Mam nadzieję, że nie słyszała tego, co powiedziała ciocia. Musimy wszystko szybko skończyć. Czy to nie wystarczyło? Musiała dać nam jeszcze listę? Wracamy do pracy, no dalej. Ta kobieta tym razem nie wygra. Jeśli nie uda mi się dać jej nauczki, to nie nazywam się Simran. Matko, zrobiłem wszystko, o co mnie poprosiłaś. Nic nie zostało, możesz sprawdzić. Rośnij i ja chcemy dokądś iść. Możemy? Siddhart. Praca została skończona. Oczywiście, że możemy iść. Dlaczego jeszcze ją pytasz? Nie będziecie mogli nigdzie pójść. Dlaczego? Musimy iść na spotkanie organizacji kobiet biznesu. To dobroczynne przyjęcie. Spotykają się tam wszyscy ważni ludzie. Z okazji Diwali zbieramy fundusze na pomoc ubogim dzieciom. Chcę, żebyście ze mną poszli. Nie próbuję zepsuć wam planów. Sama przed chwilą dostałam wiadomość. Potem możecie wygospodarować trochę czasu i iść, dobrze? Idę się przygotować. Przebierzcie się. Siddhart, Didi idzie na spotkanie dobroczynne. Jak znajdziemy czas, to wtedy pójdziemy na Diwali. Chodźmy, proszę. Twoja mama postanowiła zepsuć nam plany. Ale zrobię wszystko dla ciebie i dzieci. Pratimo, chodź tu. Co ty robisz? Spacerujesz tu i tam i nie wykonujesz swoich obowiązków. To jest wizytówka pana Agrawala i jego zamówienie. Masz to dostarczyć w przeciągu godziny. To rozkaz Didi. Biżuteria ma być dostarczona za wszelką cenę, jest warta 3,5 miliona. To wszystko jest takie cenne. Jak mogę dostarczyć to sama? Jak to? Mam zatrudnić dla ciebie ochroniarzy? Masz to dowieść przed 6:30 za wszelką cenę. Ale wszyscy wracają dziś szybciej do domu. To Diwali. Wiem, ty też możesz iść, jak już uporasz się z tą pracą. Musisz to zrobić, bo to polecenie Didi. A ci klienci są dla nas bardzo ważni. Weź rikszę, tylko przynieś potem rachunek. Teraz, szybko.
Świetnie, jesteście gotowi. Didi wróciła przede mną. Jakim cudem jesteś tak szybko? Czy dostarczyłeś klejnoty panu Agrawalowi, czy nie? Tak, trafiły na miejsce. To świetnie. To teraz się przygotuj. Musimy iść na spotkanie fundacji. Wrócimy za godzinę. Szybko, zaraz wychodzimy. Dobrze. Boże, mam nadzieję, że żona Bablu poradzi sobie z tym zadaniem. Halo? Tak, pani Agrawal? Jak to nie zostały dostarczone? Przepraszam, naprawdę przepraszam. Proszę mi dać 10 minut, oddzwonię. Co? Kesar? No wiesz, ja... Poprosiłem Pratimę, żeby to zrobiła. Dlaczego? Chciałem sprawdzić, czy potrafi wykonać takie zadanie, czy nie. Chciałem dowiedzieć się, czy żona Bablu potrafi być odpowiedzialna, to dlatego... Jesteś idiotą. Zadzwoń do niej i zapytaj, gdzie jest. Dobrze. Dlaczego nie odbiera? Co się stało? Ludzie są naprawdę niewdzięczni. Chciałem jej pomóc. Myślałem, że dzięki temu docenisz Pratimę, widząc, jak dobrze pracuje. Ale Pratima wykorzystała okazję. Co? Kesu, tak robią ludzie z klasy średniej. Masz rację. Nigdy nie myślałem, że ucieknie z biżuterią. Inspektorze, dzięki Bogu, że pan jest. Otrzymałem pani wiadomość. Czy kogoś pani podejrzewa? Pratimę, moją pracownicę. Myślę, że ukradła klejnoty. Biżuteria była warta 3,5 miliona rupii. Miała dostarczyć ją klientowi, nagle gdzieś zniknęła.
Trudno, kobieta uciekła, ale mamy przynajmniej kosztowności. Pratima? Tak. Mówi pani o swojej szwagierce? Słyszałem nowinę w Karwa Chowd. To nie jest moja szwagierka. Proszę nie słuchać plotek. Kesarze, daj mi dokumenty. Już. Pokażę panu jej zdjęcie. Proszę bardzo. O proszę, złodziejka jest tu. Złodziejka? Dlaczego nazwał mnie pan złodziejką? Jacyś przestępcy mnie gonili. Udało mi się uciec, a pani mnie oskarża. Przestań kłamać. Ukradłaś biżuterię, a teraz wymyślasz jakieś historyjki. Myślisz, że zaczniemy ci współczuć i zatrzymasz się w tym domu? To się nigdy nie zdarzy. Inspektorze, proszę jej nie wierzyć i ją aresztować. Matko, nie przyszłaby tutaj, gdyby ukradła klejnoty. A pan nie może jej aresztować bez nakazu. Spokojnie, Sid. Mam to, o czym mówi. Didi, gonili mnie przestępcy, ale uciekłam i chciałam ci oddać biżuterię. Pratimo, jak udało ci się uciec? Byłaś tam sama. Wspaniale, doskonale, cudownie. Pratima okazała wielką odwagę. Tylko ona mogła uratować szwagierkę przed wielką stratą. Wspaniale, co za poświęcenie. Doskonale, cudownie, brawo. No to skoro odzyskała pani swoją własność, ja już pójdę. Muszę jednak powiedzieć, że ma pani wyjątkowych pracowników. Dziękuję panu. Mamy klejnoty. Widziałaś to, Durgo? Nie chciałaś jej zaakceptować, a ona uratowała cię przed wielką stratą. Ryzykowała życiem. Doceń jej zalety i wezwij Bablu z powrotem. Mamy teraz szczęśliwą okazję, bo jest Diwali. Wystarczająco go już ukarałaś. Sprowadź Bablu i jego żonę z powrotem do domu.
Ufałam ci. Dlatego powierzyłam ci tak ważne zadanie. A ty tak się zabrałeś do pracy? Najadłam się przez ciebie wstydu przed wszystkimi. Trzymaj to. Zapakuj od nowa i zawieź w tej chwili do domu pana Agrawala. Zrozumiałeś? Do pracy. Mamo? Siddhart, rośnij, idziemy. Już jesteśmy spóźnieni. Jesteś zadowolona? Przez ciebie uderzono mojego męża. Myślałam, że jesteś kimś lepszym. Chciał, żeby Didi zaczęła cię cenić, a ty co zrobiłaś? Na pewno się teraz gniewa. Ale Resiam, gdzie tutaj moja wina? Milcz. Nie próbuj się ze mną zaprzyjaźniać. Zrobić coś tak potwornego swojemu szwagrowi w dzień Diwali. Nie jesteś dla mnie rodziną. Wyjdź stąd. Wynoś się. No nie. Dzwoniłem, wysyłałem wiadomości, ale mama nie odpowiada. Jest chyba na mnie zła. Na pewno się pogniewali. Inaczej dlaczego nie odbieraliby telefonów? O Boże. Jeśli do nich dziś nie przyjedziemy, mama zjawi się wściekła w domu Didi i powie wszystkim, że nie jesteśmy biedni. Będę miał kłopoty. Widzisz tę świątynię? Skręć za nią w lewo. Tak, skręciliśmy w lewo za świątynią. Dobrze. Druga w prawo, tak? Dobrze. Rośnij. Dokąd my jedziemy? Tak, wjeżdżamy w tę uliczkę. Dobrze, do zobaczenia. To chyba tu. Zatrzymaj samochód. Dlaczego nas tu wezwano? Matko? Witaj, Didi. Pomyślałyśmy, że tym razem zorganizujemy spotkanie w ubogiej dzielnicy. To będzie wspaniałe Diwali. Oczywiście. Nie wiedziałam, że pani tu będzie, Didi. Co za niespodzianka. Dziękuję. My też nie wiedzieliśmy, że jedziemy właśnie tu. Nie wiedziałam, że się znacie. W porządku, ja je pani przedstawię. To moja teściowa. A to moja mama. Dzień dobry. Wspaniale, doskonale. Widziałam, jak pani ofiarowuje datki dla biednych. Ale tylko osoba prawdziwie oddana sprawie potrafi wydać córkę za ubogiego mężczyznę. Jest pani takim wspaniałym przykładem. Zasługuje pani na wyjątkowy szacunek społeczeństwa. Może zatem rozpocznie pani dzisiejszą modlitwę z okazji szczęśliwego dnia Diwali.
Matko, nie stój tak. Jest tu mnóstwo dziennikarzy. Dalej. Inaczej zmarnujesz doskonałą okazję do stworzenia wspaniałego wizerunku. Chodźmy i zaczynajmy modlitwę. Rośni, idę się pomodlić razem z mamą. Myślę, że powinnaś zrobić to samo. Naprawdę. Mamo, powiedz mi, zaplanowałaś to od samego początku, prawda? Myślisz, że tylko twoja teściowa jest taka sprytna? Jesteś wyjątkowa i... Co ty robisz? Proszę stanąć bliżej matki. Jeszcze bliżej. Dalej, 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 rośnij. Podejdź do mamy. Jest chyba bliżej związana z teściową niż z matką. To dziwne. To rzeczywiście dziwne. Wspaniale rośnij, jesteś doskonałym wzorem. Ludzie oświadczają, że są blisko związani z teściami i że o nich dbają, ale rzadko to naprawdę robią. Rośni jest inna. Rośni pomodli się z moją mamą, a ja z jej. Wspaniale. Powinniśmy się od nich uczyć. Widziałaś? Zięć tak dba o teściową, podobnie jak synowa. विषय विकार मिटा पाप हरो देवा स्वामी पाप हरो देवा श्रद्धा भक्ति बढ़ा श्रद्धा भक्ति बढ़ा संतन की सेवा ओम जय जगदीश हरे। Dziękuję, Boże, za to, że dałeś mi takiego syna i synową. Spełnij wszystkie prośby mojego syna. Chcę, żeby wrócili do domu. स्वामी सब कुछ है तेरा तेरा तुझको अर्पण तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा ओम जय जगदीश हरे ओम जय जगदीश हरे। Durga spełniła rytuał z zięciem w tym roku wbrew swojemu życzeniu.
Bogini Lakshmi, twoje ścieżki są nieodgadnione. दास जनों के संकट क्षण में दूर करे। ओम जय जगदीश हरे। Sid? Tak? Co zjesz na śniadanie? Jak długo jesteś moją mamą? Co za głupie pytanie. No to mów, co chcesz. A dlaczego muszę to mówić? Przecież dobrze wiesz, co lubię. Wiem, co lubisz, to prawda. Po co w takim razie pytam? Właśnie. Co ze mną nie tak? Nie, mamo, nie możesz iść do kuchni. Co się tutaj dzieje? Simran, dzisiaj nie pójdziesz do kuchni. Postanowiliście nas dzisiaj zagłodzić, tak? Nie mogę iść do kuchni? A Rośni przyjechała tu po raz pierwszy od tak długiego czasu. Nie pozwolę jej nic robić. Zastanawiam się więc, kto przygotuje śniadanie i co będziemy jeść. Ja zrobię śniadanie. Dzisiaj pierwszy dzień nowego roku. Musisz więc odpocząć, zrelaksuj się. Ja gotuję. Zrobię wspaniałe śniadanie. Dobrze? Ale chodź ze mną, mamo, zajmę się tobą. Chodź ze mną. O co tu chodzi? Zrelaksuj się i pozwól pracować innym. Mogę coś powiedzieć? Twój wczorajszy pomysł był cudowny, wspaniały i boski. Świętowaliśmy razem Diwali i nikt się nie zorientował. Bo wiesz, jak zrozumiałam, że Didi chce was zatrzymać, porządnie się zmartwiłam. Ale wtedy przypomniało mi się, że nie jestem panią Kukredzią, tylko panią Kurana. Jeśli Didi ma jakieś kontakty w tym mieście, twój tato ma ich 2 razy tyle. To prawda, przybij 5. Później wykonałam kilka telefonów i wszystko zostało załatwione. Didi nawet się nie zorientowała, że zatańczyła tak, jak jej zagrali Kuranowie. Czy nie było to wspaniałe, Sid? Wsparliśmy szczytny cel i spędziliśmy razem Diwali. Wspaniały pomysł. A ponieważ media były obecne, nie mogła cię źle potraktować. To się nazywa śniadanie. Ty też jesteś zmęczona. Nakarmię cię. Po prostu świetnie. Ja jej masuję stopy, a ty ją karmisz. Tak, bo twoja mama kocha mnie bardziej niż ciebie. Jak jesteś zazdrosny, to poproś tatę, żeby i tobie coś dał. Dobrze, to idę. Chodź tu, siadaj. Ojciec to przygotował. Wspaniale, tato, zrobiłeś takie pyszne śniadanie. Synu, to międzynarodowa klasa. Śniadanie w najlepszym stylu. Powiedz, kochana, czy ci smakuje? Szczerze? Jest przepyszne. Bardzo się cieszę. Nie rozumiem. Tego za wiele. Zaczynasz flirtować, jak tylko nadarzy się okazja. Myślę, że za bardzo bierzecie przykład z filmowego Radzia i Simran. Jak to? Zachowuj się. Twój syn i synowa są tutaj. Nie masz wstydu? Przestań. Matko? Poczekaj, przyniosę wodę. Nic mi nie jest, spokojnie. Tato, jak praca? O właśnie, zapomniałem ci powiedzieć, wieczorem jadę do Londynu. Mam tam ważne spotkanie. Rozumiem. Musisz się zająć firmą, jak mnie nie będzie. Ale jak mam to zrobić? Jutro wracam do pracy, muszę tam iść, bo inaczej będę miał kłopoty. Posłuchaj, rozumiem twoje problemy z teściową. Ale nie będzie mnie tu. Gdybym był na miejscu, to nie byłoby problemu. Skoro mnie nie będzie, to musisz się wszystkim zająć. Nie proszę cię, żebyś codziennie szedł do biura.
ale mamy ważne spotkanie i będziesz się na nim musiał stawić. Dobrze, nie denerwuj się, zjedz śniadanie, ja sobie poradzę. Nic mi nie jest. Wszystko w porządku? Masz takie czerwone oczy. Późno się wczoraj położyłam. Musiałam wcześnie wstać, jestem trochę zmęczona. Mamo, powinnaś odpocząć. Za dużo na siebie wzięłaś podczas Diwali. Siddhart, zostanę dziś z mamą. Zajmę się nią. Rośnij, nic mi nie jest. Nie martw się o mnie. Chciałabym, żebyś została, ale jak nie wrócisz do domu, twoja mama znowu coś wymyśli. Nie przejmuj się, nic mi nie jest. Odpocznę sobie, dobrze? Nie, mamo, nie chcę nigdzie iść, proszę, pozwól mi zostać. Nie martw się, Sid, musisz już iść, jest późno. Proszę. Tato, muszę dbać o linię, nie jem słodyczy. Ty zjedz. Nie, nie chcę. Zostaw. My sobie zjemy, niech idą. No idźcie już. Pa. Z Bogiem. Cześć. Uwielbiam być z dziećmi. Mam nadzieję, że niedługo zdołamy powiedzieć prawdę Rośni i wszystko będzie jak dawniej. Dzieci zamieszkają z nami. Wołałaś mnie? Widzisz miskę? Tak, ale dlaczego to tu stoi? Włóż tu 1000 rupii. Dobrze, daj mi. Chcesz, żebym ja... Diwali się skończyło. Dlaczego mam płacić na cele dobroczynne? Czy myślisz, że chodzi o dobroczynność? Myślisz, że wybaczę ci twoje głupie pomyłki? Powierzyłam ci ważne zadanie, a ty przerzuciłeś je na tę nic nieznaczącą kobietę. Mogliśmy wiele stracić. Poniżyłeś mnie na dodatek. Myślisz, że o tym zapomnę? Nigdy. Następnym razem zapłacisz za każdy błąd, jaki popełnisz. 1 błąd, 1000 rupii w mojej skarbonce. Mam tylko 1000. Dokąd Siddhart się wybiera w trakcie pracy? Dokąd idziesz z laptopem w godzinach pracy? Chodzi o to nasze zamówienie, wiesz. Jadę do fabryki, bo trzeba coś sprawdzić. Ale tamto zamówienie będzie gotowe na jutro. Naprawdę? Tak, będzie gotowe jutro. Ale dzwonili do mnie, że mają jakiś problem, nie wiem, pojadę tam i sprawdzę. Dobrze, informuj mnie. Oczywiście. Miłego dnia. To jasne, że kłamał. Co za człowiek? Co z nim nie tak? Okłamał cię w pierwszy dzień nowego roku. To zły znak.